Моаршал да шуга, хьамсара бераш. Тахан вай урока тема я белгалдош. Вай тахан Ӏомаергья белгалдеш белгалонаш, цун морфологически тохкам бе Ӏомалургда. ХӀаман белгало хьахьокхаш, мишта, хьан, сен, мичара, мацара яхача хаттарашта жоп луча къамаьла даькъах белгалдош оал. Белгалдош массаза а цӀердешаца бувзам болаш хул. Масала, сиха хий, хий мишта сиха, дахчан кад, кад сен дахчан, наьна дог, дог хьан наьна, селханара ди, ди мацара селханара, лоамара хий, хий мичара лоамара. Белгалдешаш хул миштали относительни тӀаозара. ХӀама мишта да, цун белгало хьахьокхача белгалдешаех миштали белгалдешаш оал. Цар жоп лу мишта яхача хаттара. Масала, хоза ди да тахан. Ди мишта хоза, хоза белгалдош да, цо хьагойт хӀаман белгало. Сийрда малх хьеж, малх мишта сийрда, сийрда белгалдош да, цо хьагойт хӀаман белгало. Миштали белгалдешай тестара лагӀаш хул. Уж лагӀаш кхоъ да, цар хьагойт хӀаман белгало кӀезигагӀа е дукхагӀа хилар. Юхьера лагӀа, дистара лагӀа, лакхера лагӀа. Юхьера лагӀа белгалдешай юхьера форма я. Юхьерча лагӀана «гӀа» яха суффикс Ӏоткхетарца хьахул лакхера лагӀа. Дистара лагӀа. Дистара лагӀана хьалха «эггара» яха дош оттарца хьахул лакхера лагӀа. Масала, хоза юхьера лагӀа да, хозагӀа дистара лагӀа, эггара хозагӀа лакхера лагӀа. Лакха, лакхагӀа, эггара лакхагӀа. Мерза, мерзагӀа, эггара мерзагӀа. Дика, дикагӀа, эггара дикагӀа. ХӀаман хайи, моттиги, из хьаяь материал хьахьокхаш, сен, мичара, мацара яхача хаттарашта жоп луча белгалдешаех относительни белгалдешаш оал. Масала, селханара ди дӀайха дар. Ди мацара селханара, селханара относительни белгалдош да, цо хьагойт хӀаман ханацара бувзам. Хоза хул лоамара зизаш. Зизаш мичара лоамара, лоамара относительни белгалдош да, цо хьагойт хӀаман моттигацара бувзам. Даьре коч юха йиӀига. Коч сен даьре, даьре относительни белгалдош да, цо хьагойт хӀама хьаяь материал. ХӀама цхьанне доалехь хилар хьа а хьокхаш, хьан, сен яхача хаттарашта жоп луча белгалдешаех тӀаозара белгалдешаш оал. Масала, наьна йӀовхал ца йовзаш саг хургвац. ЙӀовхал хьан наьна, наьна тӀаозара белгалдош да, цо хьагойт хӀама цхьан сага доалехь хилар. Циска мӀараш ира я. МӀараш сен циска, циска тӀаозара белгалдош да, цо хьагойт хӀама цхьанне доалехь хилар. Миштали относительни тӀаозара белгалдешай лоӀами лоӀамзеи ши форма я. ЛоӀамза форма массаза а цӀердешаца бувзам болаш, цӀердеша хьалха латт. А лоӀамза формана тӀехьа латта цӀердош дӀа а даьле, дар, вар, бар, яр яха суффикс тӀакхетарца хьахул лоӀами совгӀа. Бераш, из белгалдеша суффикс Ӏоткхетача хана, из Ӏоткхеташ йола суффикс, цунца бувзам болча цӀердеша классага хьежжа хила еза. Хьожаргда вай хӀанз масалашка. ЛоӀамза форма лакхага, лоӀами форма лакхаяр. Дошо сахьат дошо дар. Хьастара хий хьастара дар. Юртара вахар юртара дар. Наьна воӀ наьна вар, хозагӀа йиӀиг хозагӀа яр. Бераш, укхача са шун теркам тӀабахийта, шоана кердаяккха безам бар цхьа ши бокъо. Нагахьа санна из дар, вар, бар, яр яха суффикс Ӏоткхетача хана белгалдешай деш, шиннел дукхагӀа деш дакъа хуле, тӀехьа лоаца а хуле, из а дӀадоал. Масала, хьастара яхача деша хьастара дар аьле, тӀехьара а дӀадоал, юртара вахар яхача деша тӀехьара а дӀадоал, юртара дар аьле. Цул совгӀа тӀехьарча масалага хьожаргда вай: хозагӀа йиӀиг. ХозагӀа кхо деш дакъа да, цудухьа цун тӀехьара а дӀадарал совгӀа, цун яр яха суффикс Ӏоткхетача хана, цу юкъе мукъази, мукъеи оаз къоастаеш чӀоагӀараг оттаду вай. Белгалдешаш дожарашца хувцалу. Цар дожарашца хувцадалар цун лоӀами, лоӀамзечи формашка хьежжа хул. Миштали относительни тӀаозара белгалдешай лоӀамза форма легар цхьатарра хул. Миштали белгалдешаши хайи моттиг хьагойташ дола относительни белгалдешаши цхьоален а дукхален таьрахьа лоӀамзача форме легача хана масса долча дожарашка, цӀердожарашка, дӀа мел иккхача эргача дожарашка «ча» яха чаккхе тӀакхет. ХӀаьта хӀама хьаяь материал белгалдеш дола относительни белгалдешаши ТӀаозара белгалдешаш а эргача дожарашка чаккхе хувцалу цунна тӀехьа доагӀаш дола цӀердош. Масала, хоза яр, цӀера дожар мала хоза яр, доала дожар хьан хозачун, лора дожар хьанна хозачунна, дера дожар хьан хозачо, кечала дожар хьанца хозачунца, хотталара дожар хьанах хозачох, моттига дожар хьанга хозачунга, дустара дожар хьанал хозачул. Шийла мух. Бераш, из мух яха дош вай дожарашца легадеча хана цӀердеше овлан мукъа оаз хувцалу. У яха оаз и яхача мукъаза оазага йоал. ЦӀера дожар фу шийла мух, доала дожар сен шийлача миха, лора дожар сенна шийлача миха, дера дожар сево шийлача михо, кечала дожар сенца шийлача михаца, хотталара дожар сенах шийлача михах, моттига дожар сенга шийлача михага, дустара дожар сенал шийлача михал. Даьре коч. ЦӀера дожар фу даьре коч, доала дожар сен даьре коча, лора дожар сенна даьре коча, дера дожар сево даьре кочо, кечала дожар сенца даьре кочаца, хотталара дожар сенах даьре кочах, моттига дожар сенга даьре кочага, дустара дожар сенал даьре кочал. Цхьадола белгалдешаш классашцеи таьрахьашцеи хувцалу, цхьадараш хувцалац. ХӀанз масалаш хьадоаладаь, хьожаргда вай царех хувцалараш малагӀаш да, ца хувцалараш малагӀаш да. Хьаэца вай йоккха яха белгалдош, цунца бувзам бола цӀердош хьаэца вай. Йоккха саг, хьожа вай хӀанз из белгалдош классашца хувцалой, йоккха саг. МаӀанех классе вай даьккхача воккха саг, кхыча хӀаман классе вай даьккхача доккха цӀа. Вайна гу из белгалдош классашца хувцалу, из кхалнаьха классе латт. ХӀанз хьожаргда вай из дош хувцалой таьрахьашца. Йоккха саг, дукхален таьрахь вай даьккхача боккхий нах, из таьрахьашца хувцалу. Йоккха саг яха белгалдош кхалнаьха классе цхьоаллен таьрахье латт. Хьаэца, хьадоаладу вай цхьаькха масала, лакха лоам. Лакха лоамаш аьнна вай хийцача, лакха яха белгалдош хувцалац, лакха саг аьнна вай кхыча классе даьккхача а, лакха яха белгалдош хувцалац. Цудухьа вайна хайра лакха яха белгалдош классашцеи таьрахьашцеи ца хувцалург. Белгалдешаех предложени тайп-тайпара маьженаш хул, кертера а, кертерза а. Из цун лоӀамчеи, лоӀамзачеи формашка хьежжа хул. ЛоӀамза форма массаза предложени чу къоастам хул, е оттама сказуемый цӀера дакъа хул. ЛоӀамеча форма подлежащи карардар кхоачам оттама сказуемый цӀера дакъа хул. Бераш, укхаза цхьаькха цхьа хӀама шун терко тӀаяхийта безам ба са. Нагахьа санна белгалдешаех лоӀаме, лоӀамзача формагӀа д, в, б, е яха хандош дӀакхетарца хьахул оттама сказуемый. Хьадоаладергда вай масалаш. Масала, лакха гаьнаш ягӀа. Гаьнаш мишта лакха? Лакха белгалдош да, лоӀамза форма е къоастам ба. Из дика ва, дика ва оттама сказуемый цӀера дакъа да, лоӀамза форма е. Дикачо массаза а дикадар ду. Дикачо подлежащи да, лоӀаме форма е. Дикадар лоӀаме форма е предложени чу карардар хул. Дикачунца леладу доттагӀал накъадоал. Хьанца дикачунца? ЛоӀаме форма е, лоӀаме форма е кхоачам хул. Аз сай новкъостех дикагӀвар ва, из са новкъостех дикагӀвар ва. ДикагӀвар ва оттама сказуемый цӀера дакъа да, лоӀаме форма е. Бераш, хӀанз вай Ӏомаяьр белгалдеша белгалонаш. ХӀанз Ӏомалургда вай белгалдеша морфологически тохкам бе. Морфологически тохкам беча хана эггара хьалха вай къоастаду къамаьла дакъа. Цу къамаьла дакъага хаттар оттаду. ШоллагӀа вай белгалъю белгалдеша юхьера форма. Из белгалдош цхьоаллен таьрахьеи цӀердожареи оттаду вай. КхоалагӀа вай белгалъю цун хувцалуш йола белгалонаш. Миштали относительни тӀаозара, миштали дари. ЛагӀа белгалду вай, лоӀаме, лоӀамза форма белгалъю вай. ДиълагӀа вай белгалду хувцалуш йола белгалонаш. Дожар, класс, таьрахь. ТӀеххьара вай белгалъю предложени чу цун синтаксически гӀулакх, вешта аьлча, предложени чу малагӀа маьже хул белгалдешах. Хьадоаладергда вай масалаш. Предложени: Майра аьрзи мара малха духьал хьежац. Укх предложени юкъе майра яха белгалдош да из, хьаязду вай. Нагахьа санна из лоӀамза форма яле, цунца бувзам бола цӀердош хьаязду вай. Аьрзи мишта майра белгалдош да, мишта яха хаттар оттаду, юхьера форме латт, майра, миштали да, юхьера лагӀа, лоӀамза форма, цӀера дожар, классашца, таьрахьашца хувцалац, предложени чу къоастам хул. Хьадоаладу вай цхьаькха масала. Воккха саг Ӏохайна вагӀа. Воккха саг, белгалдош, мишта воккха, юхьера форма воккха, миштали, юхьера лагӀа, лоӀамза форма, цӀера дожар, маӀанех класс, цхьоален таьрахь, предложени чу цох къоастам хул. Бераш, шун книжкашта хьадоалабаьб морфологически тохкама хьокхам а, йоазонца багахбеш бола хьокхам а, схема а, цунга дика хьожаргда шо. Вай таханара урок чукхоалаш са шоана еша безам бар Арчаков Салий «Эздел» яха стихотворени. Арадаьлар бераш ловза, эттар бераш шовлийла довза. Цхьанне аьлар: «Со ва Ӏийса, цун бе ах кулг доаллар дийсса». Цул тӀехьагӀа вера Аслан, цо Ӏокхессар боккха кхера. Мусас мерза хий дӀамелар, Мадинайна Ӏаж дӀабелар. ГӀанд хьалаьца ягӀар Зайба, цун бе йоалар кхаьча хьайба. Бераш дайча гӀаттар шортта, эздел массе хӀаман корта. Бераш, оаш дика ладийгӀа дале, шоана хайра стихотворени эзделах лаьца йолга. Кхы а гӀалгӀай кица да эздел, базар тӀара эцаш дохкаш дац яхаш. Цудухьа из эцаш дохкаш доацилга ха а ховш, шоашта таханарча дийнахьа хьехархоша, даьш-ноаноша дӀахьехаш дола эздел дӀаийца, шух дийша тӀехье хилар ловр сона. ВаллахӀи, диц ма делаш, эздел массадолча хӀаман корта ба шоана, дешар хьаькъал да шоана. Цу стихотворени юкъе масех белгалдош да: боккха, мерза, моажа. Цу кхаь белгалдеша шоай тетрадашта морфологически тохкам бергба оаш. Цу тӀехьа вай таханара урок чукхаьлар, Ӏадика хийла.